Аивадон адӕймаг ӕндӕр адӕмӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты фӕхицӕн кӕны, сӕйраджыдӕр йӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ ӕнкъарындзинадӕй. Аивадон курдиаты миниуджытӕй хайджын чи нӕ, уый йӕ алфӕмбылай фӕуыны хуымӕтӕджы хуызты. Аивадон адӕймаг та растдӕр уыцы иу бынат гӕнӕн ис фена бынтон ӕндӕр хуызты ӕмӕ йын ӕрдзӕй ратгӕ курдиат кӕй ис, уый фӕбӕрӕг вӕййы йӕ хъуыдыты цы сывзӕры, уый сисӕмӕ ахорӕнты руаджы гӕххӕтмӕ адӕмы размӕ йӕ бон рахӕссын кӕй свӕййы, уымӕй. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у нывгӕнӕг Бигъуылаты Рудольф. Алы хистӕр кары адӕймаг дӕр ӕнӕрымысгӕ нӕ фӕвӕййы сабибонтӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕнӕмӕт рӕстӕг адӕймагӕн вӕййы ӕппӕтӕй адджындӕр. Рудольф райгуырд Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу, Къостайы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕ тынг райгондӕй ӕрымысы, йӕ ныййарджытӕ уыдысты Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджытӕ. Хӕсты фӕстӕ йӕ мад куыста скъолайы директорӕй. Йӕ фыд фӕцис физкультурон факультет, дзӕвгар азты фӕкуыста цирчы акробатӕй дӕр. Хуыцау сын балӕвар кодта цыппар фырты ӕмӕ амондджын ныййарджытӕн сӕ цард ноджы фенгомдӕр. Райгуырдтӕн ӕз Хетагуровы хуыйны Цъунары хъӕуы. Бигълатӕ ӕрцыдысты Нарӕй. Ӕз бындур кодтой Цъунары. Мӕ схуыдтой, мах Нарӕй нӕ рацыдыстӕм, мӕ схуыдтой Цъуснар. Мӕ детство уыдис только рӕвдыдзинад. Иуыл раздӕр ӕз базыдтон ленк кӕнын. Скъоламӕ нӕма нӕ ссыдтӕн. Мӕнӕн хъӕуын сордохӕм мӕ образы мидӕг ахӕм сывӕллон йӕ фыдӕн хӕссы доны мӕ хӕринӕгтӕ хусгӕрдӕнмӕ. Ахӕм цыдӕртӕ мын нӕ уыдис. Мӕ фыд ӕндӕр куыст кодта мӕ вот райсом ивашыди мӕ изӕры ӕрбацыд. Мӕ ныййарджытӕ мӕ фыд диссаджы сӕрдын уыдис. Мӕ мад уӕлӕ нӕ институт фӕцис, мӕ къухаты скъолайы куыста ахӕм директорӕй. Хӕсты рӕстӕджы медсестрайӕ. Курсытӕ уыдис, ускоренный курс Великой Отечественной войнайы рӕстӕджы. Мӕ фыд та участвовать кодта уыцы хӕсты. Цалынмӕ хӕстмӕ нӕ ссыди, уӕдмӕ Ленинград ахуыр кодта финансово-экономические. Тбилисы та цардис йӕ мадыфсымӕр. Физкультурный фашист. Циркы куыста акробатӕй. Мӕ мадимӕ дӕр уымӕн базонгӕ ис. Куыстмӕ ӕрбацыдис проверка скъоламӕ. Йӕ зыдта, нӕ чынджы ссыд у. Занятиты ис мӕзгӕ пласт. Мӕ фенын кодта циркы акробатӕй куыста. Спор ӕфсымӕр уыдыстӕм мӕ, мӕ хистӕр ӕфсымӕр шоферӕй фӕкуыста. Ӕрдзӕн уыдис ахӕм талант. Мӕ йӕ бон уыди алкӕй дӕр схудын кодтаид ахӕм юморист. Ырын иннӕ ӕфсымӕр уыдис. Математикӕ та йеддӕрдӕм уыдис, ахуырырдӕм. Саратов ма ссыди уым, йӕ сӕрд дӕр ерынтӕккӕ уым кӕны. Заргӕ кодта ӕмӕ гитарӕл дӕр сагъта. Иннӕ зӕвджыхъӕмӕ уый та кафгӕ кодта. Кафынырдӕм уыдис. Мӕстӕй ныв кӕнынырдӕм дӕр тынг уыдис. Сыхӕгтӕ уарзаг уыдыстӕм. Ерынтӕккӕ дӕр сӕ бирӕ уарзын мӕ сыхӕгтӕ. Тынг, тынг адджынӕй сардыстӕм сыхы мидӕг. Рудольф бацыд Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъоламӕ, ахуыр кодта тынг хорз нысӕнттыл, хайад иста скъолайы уагъдцӕуӕг мадзӕлтты ӕмӕ нымад уыд хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иуыл. Ӕппӕт уыдӕтты ӕмрӕнхъ архайдта спорты къабазы дӕр, уыдис ын ӕнтыстытӕ. Скъолайы сын рӕдауӕй сӕ курдиаты цӕхӕр парахат кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕсивӕды ахуыр кодтой, лӕвӕрдтой сын куыд зонындзинӕдтӕ, афтӕ хъомылад дӕр. Сӕ аив ӕрбацыд, сӕ уӕздан ныхас, мидбылхудт ӕмӕ курдиатӕ сын аргъ кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд 45 уыдыстӕм, мӕнӕ дыууӕ къласы ладих кодтой мӕ А мӕ Б. Ӕз уыдтӕн А къласы, ахуыр кодтам. Куы бацыдтӕн, уӕд ӕй хъуыды кӕнын, скъолайы мидӕг уыдис дыгай кълӕстӕ. Мӕджы ахуыр кодтой, нӕ фаг кодта скъола. Мӕджы уыдис сихоры сменӕтӕ дӕр. Ахуыргӕнӕг уыдис Дуся Дмитриевна Джиоты. Хорз ахуыргӕнӕг уыди, бирӕ уарзтон. Уыдис нын йӕ кличка уыди Черчение, афтӕмӕй та уыди Тыбылты Славик академийӕ фӕсис. Мӕ махмӕ ссыдис ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ уый афтӕ факультативный теттӕ цыдӕртӕ сарӕзта. Гыццыл уыдтӕн, афтӕ цыппӕрӕм къласы уыдаин, нӕ мӕм ӕз дӕр сыдтӕн. Къутӕртӕ, сыфтӕртӕ ныв кодтам, факультативы чи уыдысты, уыцы сывӕллӕттӕ ахӕм ныв кодтой, ахӕм цыдӕртӕ, къуӕркъутӕ цыдӕртӕ. Мӕ тынг бирӕ уарзт. Гыццыл куы байрӕзтӕн, гыццыл уӕдмӕ райдыдта сӕттӕ кӕнын художественный училищейы рдӕм. Фӕлӕ мӕхи хъуыдыйы мидӕг нӕма нӕ уыди. Мӕхи хъуыдыйы мидӕг фӕсис, афтӕ восьмой классы уже весною. Нӕ-иу мӕ фӕндыди зӕгъын, Хъуамӕ физкультурный фӕуон, хъуамӕ уон тренер. Ну, спортӕй заниматься кодтон. Мохургӕнӕг дӕр бирӕ уарзтон, мӕ уыди мӕ тренер. Амиран Захарович Фалиев, ерын дӕр тренерӕй кусы Фалия. Мӕ бирӕтӕ уыди. Джиоты Роланд Мелитонович. Географиятӕ преподавать кодта, мӕ куы зыдта, уӕд-иу джаныгъуылдтӕн урокы. Уый тыххӕй нӕ хъӕнсостӕр чингуытӕ фӕфарстон. Уыдис моментмӕ история зӕнвӕтьӕгӕн исторический мӕ хъуамӕ споступот кӕнын. Ахӕм хъуыды дӕр мӕм уыдис. Афтӕ зӕгъон, мӕ взӕр ахуыр кодтон, мӕ тыххӕй ошыдтӕн восьмой классӕй. Нӕ, дзӕбӕх ахуыр кодтон. Хорздзинад мын уыдис, мӕ Ам кохор кодтон, ме дӕр кохор кодтон скъолай дӕр. Допустим, соревнованийтӕм ацыдтӕн, сбортӕм ацыдтӕн. Уӕддӕр-иу мӕ литературӕйы чиныг кӕнӕд мӕ историйы чиныг мемӕ уыди, ме сӕ фарстон, ахуыр кодтон сӕ. Нывкӕнынад сахуыр кӕныны тыххӕй йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта Туханты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Ам бахауд аивады ӕмыдзаг дунемӕ, базонгӕ дунейон аивады исбонимӕ. Ахуыр ӕй кодтой дӕсны специалисттӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ разынын кодтой ӕвзонг нывгӕнӕджы диссаджы курдиат, бӕрзонддӕр кодта йӕ аивад. Ӕстӕм къласы ӕрбацыдтӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ахуыргӕнӕндон ерыны хуызӕн нӕ уыди. Ӕрбассӕвӕны Забурӕвдысты раздӕр решеткӕй, фӕлӕ йӕ конструкци афтӕ, фӕлӕ уӕд забуртӕ уыдысты цъӕх фӕйнӕгӕй. Мӕ уыди калиткӕтӕ уыди, жести, мӕсти амафтӕгум. Калиткӕфтӕ байгом нӕ, мӕ шымамӕ нӕ ӕндӕр дунемӕ ӕрбахаудтӕн, ӕндӕр дунемӕ хафтӕ уыдис, бадтысты. Летняя практика куы байдӕд, махмӕ дӕр афтӕ, мах дӕр дьявол райдайӕм байдӕм, стӕй парк машӕм, стӕй ӕндӕр бынӕттӕ машӕм байдӕм. Ӕрбацыдтӕн мӕ, чи кӕй портрет ныв кӕны, чи этюдтӕ аразы. Бадын чафтӕ мӕ вӕд хиппийы рӕстӕг уыдис. Даргъхъуынтӕ кӕуыл уыдис, ахӕм рӕстӕг эпоха длинноволосых. Джинсыты мидӕг ахӕмтӕ мӕ джинс уӕд уыдис, уый куы зониккат, не каждый мог себе позволить. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мандраж дӕр уыдис. Мидӕгӕй мӕ, наоборот, афтӕ тӕхджындӕр ӕрфӕндыдис. Консультацимӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕм цыдӕриддӕр вопростӕ радтой, иуылдӕр сын сотвечат кодтон. Мӕ мӕм уыдис алыгъуызон вопростӕ. Суриков мӕм уыдис, Васнецов мӕм уыдис, ӕмӕ ма даже импрессионистты дӕр зыдтон. Мах алы хатт дӕр схахуыр кодтон, уӕд Питер машидысты-иу, ӕз Питер машидтӕн. Чи ссыдис Москвамӕ, ознакомливаться кодта Третьяковкаимӕ, Пушкинский музейтимӕ, планмӕ гӕсгӕ, чи кӕдӕм ссыдысты. Допустим, сейчас уышы курс уырдӕм ӕхсӕвджы. Йӕ ахуыр ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ йӕм ӕрсидтысты фсадмӕ. Йе мбӕстагон хӕсы хӕст кӕныны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу йӕ цардвӕндаг ахаста Уӕрӕсейы зӕхмӕ. Йӕхи бафӕлвӕрдта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстыты, фӕлӕ адӕймагӕн курдиат ӕрдзӕй лӕвар куы уа, йӕ разы куы лӕууа цахӕмфӕнды ныхдуртӕ, уӕддӕр уый иу афон ӕнӕмӕнг схӕлбурцъ кӕндзӕн ӕмӕ равдисдзӕн йӕ хъару. Рудольф дӕр йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы нывкӕнынады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Первая служба кодтон. Уыди 82 годы фӕдӕн мӕ службӕ. 83 февралы мӕйты ацыдтӕн Санкт-Петербургмӕ. Мӕнӕн мӕ хъуыды уыди, зӕгъын, Харьковск художественный институтмӕ хъуамӕ поступат кӕнон, уырдӕм бафӕлварон. Уыдис ахӕм уже чидӕртӕ нӕ выпускниктӕ уым уже ахуыр кодта. Фӕлӕ поезды сыдтӕн ӕмӕ мын иуфт Шемитӕ дам кӕныс. Адӕм дам уалӕ Питермӕ сӕнч, Москва дам Питермӕ сӕм, сӕмӕ дам сахуыр кӕнун, дӕр кӕнун ӕмӕ дам. Сӕ Харков дам дӕ хъӕумӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕ вӕд, кӕд удгас лӕг. Вӕд байхъуыстон, мӕ Питермӕ сыдтӕн. 83 год уыдис, кусын райдыдтон собаководӕй, инструктор служебного собаководства. Охрана иуылдӕр чиджы писатель уыди, чиджы художник уыди, чиджы хъуамӕ споступат кӕна абитуриент, культурный кайдзӕн пласт иуылдӕр уыди сушероновты. Мӕ, мӕ фӕндыди сразу споступат кӕнын, фӕлӕ мын нӕ рауад. Иу райсом раджы мӕм фӕкуыссисты военкоматӕй, уыдаид иу фондз сахатыл. Мӕнӕ мӕ вот мӕ сиворотӕй райстой, мӕ къухмӕ ӕрфыссын кодтой, мӕ дам вперед на переподготовку. По закону нӕ не имел права. Мӕ уыдтӕн финляндский граница, переподготовка. Мӕ фӕстӕмӕ куы рцыдтӕн, уӕд уже нал успевать кодтон документтӕ ӕртымбыл кӕнын. Иннӕ азмӕ хаудтӕн. Мӕ ма спортӕй заниматься кодтон. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыди, тяжелоатлет. Мыхуыр кодта Мухинка Дыгъуызтӕй Умар. Мӕ хӕусы лӕгмӕ райдыдта цӕттӕ кӕнын, мӕнӕ хистӕр дӕр. Мӕ мын рӕстӕг та куыстӕй фӕци, куыстӕй освобожденный уыдтӕн, сборты уыдтӕн. Мӕ бацӕттӕ кодтон, поступать кодтон. Мухинское училище фӕдӕн, программный дизайн, концептуальный дизайн. Поступать кодтон ӕдхуынди концептуальный дизайн, куы фӕфт кодтон, уӕд та фӕивтой нӕ название программный дизайн. Тольятти приглашал, ну, и поехал. Ну, так получилось. Фӕлӕ иу хуыздӕр направление та уыдис мӕнӕн. Гуырдзыстонӕй уыди заявка, председатель уыди Зураб Цъеретели. Мӕ Зураб Цъеретели заявкӕмӕ гӕсгӕ Югостинский отделение худфундамӕ сет кодтой. Мӕ иуылдӕр завидовали. Фӕлӕ Советский Союз рухнул. Афтӕ рауадис хабар. Ӕвзӕр рӕстӕг уыдис необразованный адӕймагӕн. Образованный адӕймагӕн уыдис хорз рӕстӕг. Чи зыдта йӕ хъуыддаг, уымӕн уыди тынг хорз рӕстӕг. Питеры куыстон русский сезон в Париже. Ссыдтӕн сӕ наулӕфынмӕ, змӕстытӕ райдыдта. Фӕлӕ нӕ уырдӕм уыди мӕ направлени. Ӕрсыдтӕн змӕстытӕ райдыдта, цыдӕр собранимӕ бахаудтӕн. Иннӕ командир равзарӕн ӕмӕ иу сыстади, иу Тедетӕ мисик хундис. Ыстонӕн доладон хӕвивиджинс. Афтӕ мӕ баззадтӕн. Мӕ ардӕм ӕрбастдтӕн ахуыргӕнӕгӕй. Уыцы рӕстӕджытӕ куыд уыдис, хсӕв кӕмдӕрты мӕ ном диван уыдис, мӕ иуон бафынӕй дӕн. Мӕ иу мӕ коллегатӕ завуче зӕгъӕм, нӕ Салима Михайловна сӕ цыпочкӕтыл иу чындзыстӕфтӕ потом ӕрӕхъул кӕнӕм. Зыдтой йӕ, что хсӕв нӕ фынӕй кодтон. Фхӕмсырды дис уыд хстытӕ мӕ гуыппытӕ, гӕрӕхтӕ. Ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ кӕд уыцы рӕстӕджы ам цардуавӕртӕ тынг зын уыдысты, нӕ уыд куыст, чысыл мызтӕ, хӕстон ӕндыгъд уавӕр, уӕддӕр ӕрыгон лӕппу амӕлттӕ кодта, куыд йӕ бон уыд, афтӕ. Фӕстӕдӕр бацыд кусынмӕ Туханты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывкӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ ныр дзӕвгар азты аивады сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕны сомбоны курдиатджын нывгӕнджыты. Фыццаг хатт куы рбастӕн, уӕд диссаджы ахуыргӕнджытӕ уыди, ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Хазби Леонтьевич уыди кӕлтырнадимӕ, добрейшей души человек, мухуыргӕнӕг уыди сам. Мӕ уыдис требовательный, чересчур требовательный. Мӕ махӕн фӕлмӕнӕй мӕ райстой Мурат Гаврилович Шавлохов, уый та мын рисунок ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ мӕ ахӕм директор уыди севӕд. Тоже их оттовта мӕ химидӕг сӕр Хъырымы нӕ мӕ сӕсыгтӕ оеткӕмӕ. Настолько я их обожаю, люблю. Турманов кӕуылты адӕймаг уыди. Змӕст уыди, нӕ? Мызд нӕ иста. Фӕлӕ нӕ главный уыдис училище сохранить. Хъуамӕ училище фехӕлдаид, уый тыххӕй мӕ мызтӕ нӕ уыдис, мӕ стӕй училище кӕсы уыди, дӕ училище как бы иу иу дыууӕ ӕртӕ уыдис, училище в изгнании или там как это назвать, Гуры уыдис. Махмӕ грузинский факультет дӕр уыдис. Уыдон иуылдӕр ацыдысты, уырдӕм нӕхӕдӕг баззадыстӕм. Мӕн ӕхсӕ куыстам. Меня сохранили училище уӕддӕр. Борозы росыдион фӕпреподавать кодтон, ӕмӕ сорозынмӕ та ныв фӕстӕмӕ райдыдтон джӕбӕх. Алшы алатема ӕлдар мын ис. Периодтӕм гӕсгӕ. Уыдис ахӕм рӕстӕг нӕ, мӕнӕ Мухинка куы фӕдӕн нӕ, уӕд мын уыдис афтӕ чисто вот философский, фылдӕр афтӕ символический, афтӕ мын уыдис афтӕ символтӕ, цыдӕртӕ афтӕ более духовный дӕр, цыдӕр ахӕм философский дӕр. Вот ахӕм темӕтыл уыдис. Афтӕ куыстон, фӕлӕ 2008 годы мӕн иууылдӕр мӕ творчество адафтой мӕнӕ иууылдӕр. Мӕнӕ 13 Коммунарова ис детский сад второй этаж уыди мӕ мастерской. Мӕ уырдыгӕй сӕ культурно посыдис нӕ мӕ сыхъӕ уыдон ахаста иууылдӕр, фӕлӕ нӕ сызмӕст афтӕ. Мӕ мӕм диссаг кӕсы, даже зарисовкӕтӕ чисто питерский зарисовкӕтӕ ахӕм мотивтӕ мӕн уыди, уыдон дӕр ахастой. Все творчество шыдӕриддӕр хастой сӕ, уым машинӕ лӕууыди, къутӕртӕ сӕфтӕ, ну, богиттӕ бӕрстой, мӕ картинатӕ дофт. Ахӕм дофт ма мӕ Питеры дӕр ихатта кодтой. Уый мӕ дофтой, мӕ мын куы мӕ холодильниктӕ, телевизортӕ тахастой. Фӕлӕ офтӕ сызмӕстой. Фӕлӕ джи уыди культурный дофт, афтӕ. Райста белье, сыгъдӕг белье асты штука райста йӕ, иннӕтӕ фӕстӕмӕ та сывӕрдта. Уымӕн мӕ сӕмӕй уыдон райстаис, уый тыххӕй вӕллӕгтӕ хъуамӕ райстаис, ты уыдон райстаис, мӕ уыдон хъуамӕ уыдай баз нӕ фӕстӕмӕ сӕфтӕ ӕвӕрдта. Ахӕм давд никуы федтон. Мӕ цъӕл нӕ бакодтой дуар. Покутує культурна. Вот ахӕм давдадис мӕ мастерской дӕр мӕ нам Цхинвалы ахӕм. Мӕ ӕрмӕст мӕ картина нӕ уыдис, Сабанты Анжелайы нывтӕ дӕр уыдис. Иу нывтаджы уыдис Бестауты темӕ, уыцы ныв дӕр адавтой. Анжелайӕн дӕр уыди дзӕбӕх нывтӕ. Афтӕ иу хсӕз нывы уыдаид. Мин садавтой, уымӕн дӕр афтӕ. Сарӕзтам тынг дзӕбӕх выставочный зал. Акодтон сӕ, фенын сын кодтон выставкӕ дӕр. Открытый урок дӕр сараздзынӕн. Рудольф амондджын у бинонты царды дӕр. Хуыцауӕн цы иунӕг фырт балӕвар кодта, уый дӕр царды ссардта йӕхи сӕрмагонд фӕндаг. Ӕмӕ Рудольфӕн йӕ зӕрдӕ уӕлдай тынгдӕр райы, кӕстӕры кӕстӕртӕ йын кӕй фӕзынд, уымӕй. Хорз усмӕн ис, довольный дӕн. Тырныс ӕмӕ ӕз ныв кӕнон. Иу главный ӕфсады инструктор у, йогайы инструктор. Ам нӕ горӕты мидӕг ведет. Рашидис фиагдон ӕртымбыл кодта. Ис учениктӕ по всему этому, ну, по России, нӕ? Мӕ чи Москва, чи Питерӕ, чи Челябинскӕ, Уфайӕ ис, Пермӕй ис. Хӕудон ӕртымбыл кодта фиагдон. Фиагдоны сын уыдзӕнис вот ретрит хӕхты занятий. Лӕппу мын ис, Мӕнӕн ис тынг хорз внук бирӕ уарзын. Мӕ лӕппу кусы следователь. Ӕз хъуыды кодтон зӕнджы нывгӕнӕг росӕджын тынг талантливый уыдис. Университет фӕсис красный диплом. Мӕ чынджы дӕр хауи фӕсис, уый дӕр старший лейтенант ма тынг ӕхсызгондзинад мӕ ну ас аз хам училище фӕсис. Пъятр айста. Йӕ мод нывгӕнӕг. Рудольфӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты. Ныв кӕныны хъуыддаг нӕ хъуыд фӕзозын ахуыр кӕнын. Тынг сты тӕхтӕджы хъӕуы, именно внутренний тыхтӕ. Мӕ сӕмӕй дӕ нывгӕнӕг росӕво. Нӕ, диплом райсджын, фӕлӕ дӕ сӕмӕй нывгӕнӕг росӕво нӕ, уый тыххӕй дӕ дӕ миддунейы тыхтӕ хъуамӕ боет кӕной. Нӕ мӕ ды куы алырдӕмтӕ куы дӕхи куы райваз-байваз кӕной, нӕ, уӕд дӕ нывгӕнӕг дӕр нӕ росӕвджын. Цель систем вообще цель ма хъуамӕ сӕвӕй мохуыр кӕной.